Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí onorár uggúa bái, aijja 21 tarík, 7 mac, 2025. Arkanor bútore becadí ar íngila Mog bagi duar íngila ARSA r dormiyanor modé íngila mundúr doóine becá-becí íngila larái ókkol mukabala solodde iínor babote ar íngila kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm. Ar íngila Mog bagiye ziín néki híngila Búsidongor modé becá-becí Ruáingga koumor uore din bodin zulúm ókkol gorédde, yiánor modé Ruáingga ókkol becá-becí híngila raitiya góror modé tákite taráttun híngila mockil ógiyoi dé, yiánoré kissú Ruáinggaye RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar íngila Mog bagir torfóttun híngila Mogoror tóllotiyóre híngila raitbór híngila guli solonor zoriya becá-becí híngila kissú gura fuain ókkolottún híngila kissú dhemak ókkol lori zargói dé, ar híngila dhemak ókkol hóraf ói zargói. Ar yar bade becadí ar híngila kissú tará farar modé guli solonor zoriya kissú kissú manúic ókkolor gat ókkol foriyóre híngila lussán óiye hoódde yíanoreyó zanai giyé. Mog bagi hoóde híbaye híngila yar age ziín néki militari hókumotor kanun solail dé héttor modé híngila Mog ókkole ehónor thaimor modé Mog bagiye farar híngila kissú gór gór ókkol sek gorédde, Hindú sara ókkol sek gorér. Ar ítarattú zodi manúic ínoré zodi Hindú sarar modé lon no fadde ói tákile ítararé bagir seráng buli hoiyóre lekí der. Ar ítarar Hindú sara ókkol gór duar ókkol híngila síngori féler hoódde yíanoreyó zanai giyé. Ar yar bade ziín néki híngila Mog bagiye híngila ziyán néki Puñele hoóde ekkán zaga Noiyafara, yíanottún híngila zibát uggúa Maa Sultan, ar uggúa zasé Muhámmod Zaber, ar uggúa Muhámmod Hácimullah, ar uggúa nam óiyede zasé Ansarulla. Itará íngila sairgúa fañssúa manúic iínoré híngila Mog bagi ókkole Fuimalir bazaror modé dhakaiyóre híngila taráre híngila farar modé uccurumu ar híngila raika ókkol ham ókkol dibálla buliyóre dhakaiyé. Ar ítararé dhakai baade híngila tuáñrar farattún híngila kissú fuain ókkol añárar farar modé diya, añárar híngila hamor modé diya foribó. Ar híngila fottí gór gór híngila 50,000 thiyar dóre Bormá thiya añáráre diya foribó. Añáráttun híngila malfottor ókkol omil ói giyé goi. Ar añáráttun becá-becí híngila hána finar modot gorá. Ar híngila ziín néki suro saman añáráttun ziín néki hánar háiddo ziín néki zoruliya lager, iínoré añáráttun híngila kina foredde yíanolla buliyóre híngila tuáñráttun thiañ diya foribó. Zodi thiañ nodódde ói tákile tuáñráre dóri loi zaiyum buli hoiyóre ítarar diyóre híngila húciyari gorí diyé dé yíanoreyó zanai giyé. Ar yar bade Mog bagi ókkole híngila ziyán néki híngila aikká hommodé becá-becí híngila kissú manúic ókkoloré híngila óirani bana féledde yíanoreyó zanai giyé. Ar híngila Paudhar Cóuthar modé Mog bagi ókkole ehón din bodin aró motta wafes Ruáingaré zulúm gorá cúru gorí diyé dé yíanor modé becadí ar híngila kissú Mog bagir hálot becá-becí hóraf dé yíanolla buliyóre híngila aziya uggúa dhoóñr mizail maijjé híngila Mog bagir ziín néki Mog ókkol táke dé héçe híngila militari ókkole híngila hátiyar maronor zoriya becadí ar Mog bagittú kissú híngila lussán óiye hoódde yíanoreyó sáf gorí zanai giyé. Yar bade ziín néki híngila militari dó Mog bagir dormiyanor modé ziín néki híngila Mondu Búsidongor modé Rasidongor modé ziín néki híngila biris ókkol ziín néki báñgi félaiyé, iínoré Mog bagir torfóttun wafes ham ókkol gorí hór gorí di zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun ham cúru gorér buli hoiyóre ítara Telegram modé leikké dé yíanoreyó zanai giyé. Ar híngila militariye zibá néki mizail maijjé, híngila bom maijjé híbar modé Mog bagi híngila no zon foijjonto mora giyé, ar híngila 20 zon foijjonto tarár gáñthir modé gáli óiye dé yíanoreyó leikké dé héntu zanai giyé. Ar yar bade ziín néki híngila duwá Ruáingga bái Bangladecóttun híngila besakina gorí samilar modé bisi félai baade uggúar nam Muhámmod Soidulla ar uggúar nam zasé Amanulla. Itará duwá manúicoré uggúa Baluhálir Kemp 9-or ar uggúa zasé Zamtolir buli hoiyé dé yíanoré zanai giyé. Ar ítararé híngila samilar modé dhalar ókkoloré besi félaiyonor zoriya híngila hítara thiañ fucá di no faronor zoriya samilar modé taráre becá-becí híngila zulúm ottisar gorér hoódde de, yíanor yó tarár femilir membor ókkole añárar hañsé ferecani zahir goijjé. Aró ítarattún ehón thiañ foicá íngilla Bormá thiañ 80 lak thiañr dóre magedde yíanor yó zanai giyé. Ar ítara zodi thiañ foicá di nofaredde óile hítara mariyóre fúrai félaibó buli hoiyóre maa bafor hañsé húñciyari diyé de yíanor yó saf gorí zanai giyé. Ar muúmikká híngilla kissú Mog ókkol híngilla decóttu neeli giyói de iínoré refuzi ókkol banabaiyé. Ar híngilla Mog bagi ókkole ehón ziín niki híngilla Mogor uore yó híngilla becá-becí ziín niki refuzi boinné de asé, ítararé híngilla Mogor torfóttu modot goríbolla buliyóre militari'r torfóttun híngilla racón bottor, hána fina, dabai ucúk ókkol dibolla buliyóre hítararé toiyari loiyé. Ar ítararé híngilla modot gorér, ar híngilla becá-becí ítararé híngilla táibolla buliyóre ziín niki refuzi boinné ítararé híngilla gura gura gór ókkol baní dibolla híngilla aikká foré de, híngilla ítararé gór ókkol baní dibolla furafur híngilla ham ókkol cúru goríbou acá asé de yíanoré hítarar torfóttun midiyar modé leikké de yíanoré saf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki Mog ókkol ziín niki refuzi boinné, ar híngilla kissú híngilla era uddí zargói, ar híngilla kissú híngilla Cemprein ruzu híngilla ziín niki Mog ókkol refuzi Arkanor bútore larái zoriya táki no fariyóre oinno mikká zaga foijjé hítararé híngilla Bormár dua Moge híngilla taráre táibolla zaga ókkol híssa loi dedde yíanoré saf gorí zanai giyé. Musolman ziín niki híngilla ARSA dormiyanor modé dua Mog bagir dormiyanor modé din bodin híngilla mundu doine becá-becí híngilla hámola ókkol gorédde ar híngilla Mog bagi híngilla aziya foijjonto becá-becí híngilla Mog bagi híngilla nozon foijjonto dóri liyainné, kintu sózon mari félaiyé, ar híinoré ziyañta híngilla dóriyóre taráre híngilla razi robbot goríyoré hítararé yó furafur ódode hiri nodibó, kintu hítarar híngilla kondhúror bútore lakíyoré har ítarar diyoré híngilla hítarattú cíkar ókkol goríbou de yíanoré yó uggwá báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar híngilla becadiya Ruáingaré mundhúr modé ar híngilla manúic ókkoloré din bodin híngilla zalar furar mara dara gorér. Ar híngilla loit soitto nodedde yíanolla buli manúic ókkol becá-becí hána fina loi hái no fari becá-becí tofolik fadde yíanor modé kissú Ruáingaye añárar hañsé riport goijjé de yíanoré zanai giyé. Ar híngilla ARSA torfóttu muúmikká zibá oparecon solaibó ibár modé becá-becí hámla ókkol goríbou de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade ziín niki ARSA oganaizéconor torfóttu yó muúmikká híngilla Mog bagi loiyóre híngilla ham ókkol gorí zaibolla buliyóre ducmon loiyóre larái gorí zaibolla muúmikká ham ókkol gorí zaibou buli wadanama hoiyé de héntun ARSA membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar héçe bútore kissú híngilla zibá ARSA oganaizécon asé, hítara yó híngilla ziín niki Mog bagi ókkol loiyóre ham ókkol goríbou, héçe bútore híngilla becá-becí Mog bagiré yó híngilla gáñthi sai sai ítarar torfóttu yó híngilla larái gorí zaibou de yíanoré híngilla fura koumor muúntun tulí dóijje de yíanoré saf gorí zanai giyé. Ar híngilla kissú Bangladecór modé ziín niki Bandorbon Naikasori elakar modé becá-becí híngilla aziya Mog ókkole guli ókkol solanor zoriya Bangladecór zonogonolla becá-becí hóti óiye de yíanoré lot fa giyé. Ar híngilla sózon foijjonto Mogoré Bangladecór BGBr hátor modé dóra háiye de héçe bútore híngilla 320 zur foijjonto yuniform, ar híngilla 200 foijjonto hátiyar, 120 uwá wallic, híngilla becá-becí híngilla 6000 lak thiañ yó faiyé de yíanoré zanai giyé. Ar híngilla hítara Bormáre kúle fargarát de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar híngilla hítararé Bangladecór BGBr átor modé dóra hánor fore ar híngilla ehón Bangladecór modé Bandorbon Naikasori elakar ziín Mog ókkol asé de asé, ítara becá-becí híngilla Bangladecór hókumotolla híngilla protest ókkol, hámla ókkol dedde yíanoré yó lot fa giyé. Ar becá-becí híngilla mouka híngilla Mog ókkole híngilla Bangladecór modé yó fozzatoré dhoóñr goríbolla buliyóre híngilla kissú kissú híngilla Nepalor, Indiyar bol loiyóre híngilla hámla ókkol dibolla saádde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla Teknafor zibá niki Tosmida Hami, ar uggúa Hamida, ar uggúa Nur Begom, itará héngilla Kosbazar elakar modé héngilla tablet ókkol becá bicí héngilla besa kina goré dé. Ar héngilla hítarar torfóttun becá bicí thiañ ola boni baade ítara beggún héngilla uai tablet ókkol besé dé. Yíanolla buli hítara becá bicí aziya yó héngilla tablet ókkol loizadde héçe héngilla Bangladecór hókumotor átor modé gereftar goijjé dé. Yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla din niki héngilla Waikomorintú héngilla Mog ókkol héngilla Bormar modé foóñsa foóñsadde héngilla zibá niki uggúa kemor bútoror uggúa Mog bagir dhalar zibár nam niki héngilla Ismail ar bafor nam óiye dé Rahmatullah. Íte uggúa Mog bagir dhalar héngilla Mog bagi ókkol loiyóre híte becá diya totaluk goríyoré Bormar modé Mog ókkoloré hána fina dó ar héngilla Mog bagi ókkol loizai diyé dé yíanoré saf gorí zanai giyé. Ar yar baade NUG r president zibá niki asé, ibár torfóttun muúmikká héngilla Bormar militariré Arkanottú saf goríyoré hótom gorí zaibolla buli furafur toiyari loiyé. Ar yar baade ziín niki héngilla NUG r torfóttun muúmikká hissá loibó dé héçe bútore búçor modé héngilla Arkanor bútore ham ókkol gorí hókumot ókkol NUG ttú tíyai fare dé héngilla mossúl loiyóre ham ókkol gorí zaibo buli wadanama óiye dé héntun zanai giyé. Ar héngilla PDF or torfóttu héngilla militarir uore din bodin hámla ókkol ói aiyé dé yíanoré becá diyar héngilla becá bicí military force ókkol mori zargói. Ar héngilla hítararé Bormar hókumotoré héngilla ziín niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun muúmikká Bormar lá buliyóre furafur héngilla ICC modé kes ókkol dóijje dé ar héngilla tuillé dé híinoré joldittú joldi muúmikká héngilla taráre action loibolla buliyóre ham ókkol gorí zaibo buli héngilla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor ofisor torfóttun hoódde yíanoré saf gorí zanai giyé. Ar becá bicí héngilla Thailandor hókumotor torfóttu yó muúmikká Bormaré héngilla Ruáingaré héngilla presentation goríyoré repatriation wafes di fare dé héngilla mossúl loiyóre ham ókkol gorí zaibolla buliyóre dorhás goijjé dé yíanoré nakamiyab óiye dé yíanolla buliyóre becá bicí héngilla afsús zahér goijjé. Ar héngilla Malaysiar hókumotoré becá bicí welcome goijjé international ókkolé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya.